23 août. Job, chapitre 8, verset 1 à chapitre 11, verset 20. Bildad de Shua prit la parole et dit: Combien de temps encore tiendras-tu ce discours? Oui, jusqu'à quand tes propos seront-ils en vain impétueux? Dieu fléchit-il les droits, ou bien les tout-puissants fausse-t-il la justice? Si tes fils ont péché, il a dû les livrer aux conséquences de leurs fautes. Mais si tu as recours à Dieu, si tu demandes grâce auprès de tout-puissant, si tu es sans reproche, si tu es droit, il ne tardera pas à s'occuper de toi, et il rétablira pleinement ta justice. Ta condition passée semblera peu de choses, tant sera florissant ta condition nouvelle. En effet, interroge donc les générations précédentes et médite avec soin l'expérience des pères, car nous sommes dires et nous ne savons rien, puisque nous jouons sous terre, s'effaçant comme un ombre. Les anciens t'instruiront et ils te parleront. Ils tireront de leur intelligence les sentences suivantes. Les papyrus croient-ils en dehors de marais? Les gens peuvent-ils pousser sans eux, alors qu'il est en flossance quand l'est arraché. Avant les autres herbes, déjà il se dessèche. Telle est la destinée de ceux qui oublient Dieu, et l'espoir de l'impie sera anéanti. L'objet de sa confiance sera brisé comme un fil. Il place son espoir dans une toile d'araignée. Il prend appui sur sa maison, mais il ne résiste pas. Il s'est cramponné à elle, mais il ne tient pas debout. Sur le soleil, il est plein de vigueur, et ses rameaux s'entendent couvrant tout son jardin. Il entrelace ses racines à un monceau de pierres, et il s'effrayant en chemin jusqu'au cœur des rochers. Mais il s'est arraché du lieu qui l'occupait, et celui-ci prétend: Je n'étais jamais vu. Voilà quelle est la joie qu'il trouve sur sa voie. Et d'autres, à leur tour, de la poussière gémeront. Voici, Dieu ne rejette jamais l'homme innocent, et jamais il ne prête main forte aux méfaisants. Il remplira encore ta bouche d'allégresse, et mettra sous tes lèvres des cris de joie. Tous ceux qui t'haïssent seront couverts de honte. Les tentes des méchants disparaîtront. Alors Job prit la parole et dit: Oui, je le sais, il en est bien ainsi. Comment un homme serait-il juste devant Dieu, qui donc se viserait de plaider contre lui? Même une fois sur 1000, il ne pourra répondre. Dieu est riche en sagesse, et puissant est sa force. Qui pourrait les braver et sans sortir d'indemne? Lui qui déplace les montagnes sans qu'ils ne s'en doutent, et les reverse en sa colère, et fait trembler la terre jusqu'en ses fondations. Ses colonnes chancelant. Il ordonne au soleil de ne pas se lever. Il met sous silence les étoiles. Lui seul déploie les ciels et marche sur la mer, sur ses plus hautes vagues. Il a fait la grande ours, Orion et les Pléiades, et les constellations australes. Il accomplit des œuvres grandioses, insondables, et des prodiges innombrables. Si passait près de moi, je ne les verrai pas. Puis il l'ignorait, je ne m'apercevrai pas. Qui peut lui retirer la proie, qui prend des forces, qui osera lui dire: Que fais-tu là? Dieu ne retient pas sa colère, et devant lui s'affronteront tous les appuis de l'orgueil. Combien moins oserait-il lui donner la réplique? Et quels mots choisirais-je pour plaider avec lui? Même si je suis juste, je ne peux rien répondre. Je ne peux qu'implorer la pitié de mon juge. Si même, à mon appel, il daignait me répondre, je ne pourrais quand même pas croire qu'il m'écoutait, car il m'a sali par un vent de tempête. Il a multiplié mes blessures sans cause. Il ne me permet pas de reprendre mon souffle, tant il me rassasie de fil. Recourir à la force, mais il est le plus fort. Au faire appel à droite, qui donc la signera? Qui j'étais juste, ma bouche même me condamnerait.
Si j'ai été innocent, ma bouche me donnerait pour torte. Suis-je vraiment intègre? Je ne sais où j'en suis. Je méprise ma vie. Que m'importe après tout? C'est pourquoi j'ose dire. Il détruit aussi bien l'innocent que l'impie. Quand survient un flot qui tue soudainement, Dieu s'arrête des épreuves qui atteignent les justes. Quand il livre en paix au pouvoir des méchants, il en aveugle tous les juges. Et si ce n'est pas lui, alors qu'est-ce que c'est donc? Mes jours ont fui plus vite qu'un agile coureur. Ils se sont écoulés. Mais sans voir les bonheurs, ils ont glissé, rapides comme un esquif de jonques, comme les voiles d'un aigle qui fonce sur sa proie. Si même je me dis, laissez donc de côté ta plainte, va, change de visage, ressaisis-toi. J'ai redouté tous mes tourments, car je sais bien que tout ne me traitera pas en innocente. Je serai tenu pour coupable. Alors, pourquoi devrais-je me donner tant de peine en vain? J'aurais beau me laver avec de l'eau de neige. Oui, j'aurais beau me nettoyer les mains avec de la potasse. Toi, tu me plongerais dans un bourbière fangos, pour que mes habits même me prennent en horreur. Car il n'est pas un homme comme moi, pour que je lui réplique, ou pour que nous comparaissions ensemble au tribunal. Il n'y a pas d'abri pouvant s'interposer et trancher entre nous, qui détonnerait de moi son bâton, pour que les terreurs qui me causent ne m'épouvantent plus. Alors je parlerai sans avoir parlé lu. Mais ce n'est pas le cas, je suis toute seule avec moi-même. Je suis des côtés de la vie. Je ne retiendrai plus mes plaintes. Je veux exprimer l'amertume qui remplit tout mon être. Et je veux dire à Dieu, ne me traite pas un coupable. Fais-moi savoir pourquoi tu me prends de parti. Trouvais-tu bien de m'accabler, de mépriser ta créature, produite par tes mains et de favoriser les desseins des méchants? As-tu des yeux de chair, et ne vois-tu quelle façon des hommes? Ta vie serait-elle aussi courte que celle des humains, et tes années passeront-elles comme celles d'un homme, pour que tu recherches ma faute et pour que tu enquêtes sur mon iniquité? Pourtant tu le sais bien, je ne suis pas coupable, et il n'y a personne pour me délivrer de ta main. Tes mains m'ont façonné, ensemble elles m'ont fait, moi tout entier, et tu me détruiras. Oh, souviens-toi, je t'en supplie, que tu m'as façonné comme avec de l'argile. Voudrais-tu à présent me faire retourner à la posture? Tu me coulais comme du lait, pour faire cueillir un fromage. Que tu m'as revêtu de peau, de chair, tu m'as tissé d'os et de nerfs. C'est toi qui m'as donné la vie. Tu m'as accordé ta faveur, et tes soins, vigilance ont préservé mon souffle. Mais voilà donc ce que tu cachais dans ton cœur, et je sais maintenant ce que tu méditais. Mais souvenez, voir si le péché ne me laissez passer aucune faute, et si je suis coupable, malheur à moi. Si je suis juste, je ne peux cependant marcher la tête haute, moi qui suis rassasié de honte et de misère. Car si je me relève, tu me pourchasses comme un lion, et tu ne cesses d'accomplir tes ordres faits contre moi. Sans cesse tu dépêches de nouveaux témoins contre moi. Ta forêt avec moi s'accroît, tes troupes se succédant pour m'assaillir. Pourquoi donc m'as-tu fait sortir de vente matinale? J'aurais périlleuse été construite, ne m'aurez-vous. Je serais comme ceux qui n'ont jamais été. J'aurais été porté du sein maternel au tombeau. Il me reste si peu de jours, y touchant à leur fin. Que ne me laisse-t-il, que je respire un peu, avant de partir sans tout au pays des ténèbres et de l'obscurité profonde, d'être plongé dans une nuit obscure, orignée des passées ténèbres et soumise au désordre, où la lumière est comme une nuit noire. Le sophare des Nama prit la parole et dit: Ne répondra-t-on pas à ces flûtes des paroles?
Suffit-il de parler pour qu'il en ait raison? À cause de tes vains discours, toutes tes frontes se taire. Allera tout sens quand t'en façonté, ô tout as osé dire. L'enseignement que j'ai reçu est impeccable. Je suis pour devant toi. Ah, s'il plaisait à Dieu de te parler lui-même, et s'il ouvrait la bouche pour te répondre, il te révélerait de la sagesse des secrets, car elle est bien trop haute pour notre intelligence. Tu comprendras alors que Dieu laisse passer une part de tes fautes. Prétends-tu pénétrer les profondeurs de Dieu, saisir la perfection de toute puissance? Elle est plus haute que les cils. Qu'y feras-tu? Elle est plus profonde que l'abîme. Qu'en sauras-tu? Elle est plus longue que la terre, plus large que la mer. Si, au passage, elle emprisonne les coupables et s'il les convoque en justice, qui peut s'y opposer? Car il connaît bien les trompeurs. Il dessine une faute sans effort d'attention. Celui qui a la tête vide pourra devenir sage quand un anon sauvage naîtra domestiqué. Toi, si tu affermis ton cœur et si tu tends les bras vers Dieu, si tu abandonnes les fautes dont tes mains sont coupables, si tu ne permets pas à la perversité d'habiter sous ta tente, alors tu lèveras la tête sans avoir honte. Tu tiendras fermé et tu ne craindras rien. Tu oublieras ta peine. Son souvenir sera comme une eau écoulée. Ta vie sera plus radieuse que le soleil en plein midi. L'obscurité l'aura comme une aurore. Tu reprendras confiance car l'espoir renaîtra. Et tu regarderas autour de toi. Tu dormiras tranquille et tu te coucheras sans que nul ne te trouble. Beaucoup de gens viendront implorer ta faveur, mais les yeux des méchants finiront par s'éteindre. Le refuge fera défaut. Le seul espoir sera de rendre l'âme.